另外來看德國的首都柏林呢，頂禮拜六是來舉辦冬至大遊行，也毋過煞有歹人駛車去共挵，而且閣舉刀刣人，造成一個人死亡，29個人著傷。警方過當工是佇咧一搭菜園仔去掠著這个嫌犯，也當場共伊槍殺。官方這馬是證實講，這个嫌犯呢，伊是有極端分子的背景，舊年甚至閣想欲加入伊斯蘭國這个恐怖組織。半暝仔佇蒂爾家庭公園有真濟警車佮救護車出動，原本是歡樂的冬至節慶，煞帶著恐怖攻擊的陰霾。 Nach aktuellen Ermittlungen ist es so, dass heute gegen 22 Uhr ein Fahrzeug aus dem Bereich der Linnéstraße hier in den Tiergarten gefahren ist und dabei mehrere Menschen verletzt hat. Wir gehen derzeit von 15 Verletzten aus. 德國首都柏林有名的冬至大遊行，25暗時發生恐怖攻擊，一台白色貨車挵入去人陣，駕駛連鞭閣提刀隨機刣人，造成數十个人死傷。 Was ist es hier für eine Schießerei? Aber wir konnten uns noch keinen Reim darauf machen, dass das mit dem Attentat von Mitte von gestern Abend zusammenhängt. 案發了後，警方開始大搜捕，過轉仔暗頭仔佇斯潘道區一搭菜園圍捕嫌犯，對方企圖提刀刣警察，當場予扁死。 Minister hat bereits mitgeteilt, dass es sich um einen islamistischen Anschlag handelt. 警方調查，21歲的嫌犯佇德國出世，有黎巴嫩的血統。少年時期就有幾若擺前科，近年漸漸極端化。舊年甚至專工去黎巴嫩，想欲加入極端組織伊斯蘭國。佇半路被捕判刑，雖罔有接受去極端化輔導，也是無法度阻止悲劇發生。 Diese Straftäter, diese Extremisten haben in der Mitte unserer Gesellschaft keinen Platz. 數千个民眾隨後聚集佇勃蘭登堡門前，點蠟燭追思受害者，用愛佮包容回應恨。不過，這个年歲慘劇恐驚閣會引起德國社會對移民政策佮極端主義防治的激烈辯論。公視新聞四派選編譯。